Yakufa intakho endala amaqanda yabola, usiza ukhule yedwa kowabo. Ubehlala nabazali bakhe ababini, bobabini abazali bakhe bengogqirha. Inene imali ibibuzwa kuye, wayengasifuni nokusibona isikolo. Bamncama nabazali bakhe, kaloku izibona engashothi nganto. Uthi akuba neminyaka enga-20, abazali bakhe bawa nemoto basweleka, yena washiyeka. Bonke abantu ekuhlaleni bambheka, abanye bemhleka, abanye bemgxeka, kaloku engakwazi nokupheka. Wayenyuka esehla nemoto zabazali bakhe, usuku nosuku wawumbone utyiwe emotweni. Wayesoloko ehleli namantombazana, wayesebenzisa izigidi ngezigidi zemali etywaleni. Wawungasoze umbone ehlambile emzimbeni, kaloku lalitshona liphume esetywaleni. Wayebagxeka bayecaweni, babembabazi ekuphakameni, kaloku ungasoze umbone emele umntu endleleni. Umntu omdala engambeka imbekweni, wayesoloko engundaba mlonyeni. Wayephambili ekugxekeni, imali kuye yaphela, ukuchoma kwaphela, indawo yokubalekela yaphela. Waqala wabona imfuneko yesikolo, nabangani kuye kwaphela. Wangena eziyobisini, wayecela imali esitratweni, abantu suka bangamniki. Wangena ekwebeni, wabhaqwa, wadutyulwa, wafa. Wabhaqwa, wadutyulwa, wafa. Inene umntu ngumntu ngabantu, ungabosoze ubhekele umntu phansi. Inene umntu ngumntu ngabantu, ungabosoze ubhekele umntu phansi.